Kha tutan cu Kawl timi kong kan ceih hna la mu. K A W L Kawl. Kawl timi cu Kawl miphun ma zei Kawl dah si? Thil tlau Kawl ma? Um komi Kawl ma timi Kawl kha kan zoh hna la mu. Kawl tung ma? Kawl. I atu i ka chim dingmi Kawl tu cu Kawl kha si mi cu Kawl cu zei dah si ti cun phun tampi um. Thil a tlaumi na phaisa tlaumi zong ma kha na Kawlmi kha Kawl a si. Cun a cheu Kawl cu na sin na pawng te ah na hmuh ko nain na kawl. Kha zei Kawl dah si timi pawl kha kan zoh hna lai. Cun zeidah na kawl nang? Tahchunhnak ah nungak kawlmi, tlangval kawlmi mu, nungak tlangval kawl ti tikah hnakpang ruh mu, zungzal nupi pasal caah zungzal thinhnemtu caah nungak tlangval kawlmi an um. Ramdaihnak ca freedom a kawlmi an um. Silo fimnak a kawlmi an um. Phaisa suingun chawva a kawlmi an um. Rian a kawlmi an um. Ngandamnak kawlmi an um. A phunphun aa lo lo. Cu chungah cun a thusan bakmi cu a cheu cu bank chung bak ah rian an ṭuan ko nain phaisa an kawl cu mu. Bank chung bak ah bank phaisa tawh bank phaisa kuang bak tawh an tlai ko nain phaisa an kawl. Cucu bantuk kawl cu an hmuh an tongh ko nain anmah ta si dingah an kawl. Nu cun a cheu cu an thlaumi thil an mit nih hmuh lomi a umnak an hngalh lomi kha an kawl i thlau timi zong khi anmah nih um seh hika hin um ding si ti an ruah tawnnak hmun a um lo cun thlau kha si. Cucaah cun kawl timi hi kan hmuh lomi zong kawl a fawite, kan tongh ko bakmi zong kawl a fawite. Cucaah cun a biapi bik in tutan ah ka chim dingmi cu kawl timi cu thil pakhat khat kha na sinah um dingin nangmah nih i ngaih dingin mu nangmah nih a paisai owner si ding kha naa tinhmi cu si. Cucaah cun minung kan lamthluan hi kan chuahka tein kan thih tiang kawl in kan i thawk i kan dongh tiang kawl in a dong ding kan si. Phungthluk pakhat a ummi cu vate cu a zuan buin thi ee ti khi si. Ngesura pianyin e te tuare an ti. Minung zong hi cawn bu le kawl bu nih thimi kan si. Cucaah cun nang zeidah na kawl tu ah maw tahchunhnak ah freedom maw kan ram daihnak federal pi thawng sum na kawl tahchunhnak ah maw hi tikah dothlennak kan ralkap le kan hruaitu tampi khan um ve cu mu cun daihnak men a kawl, phaisa men a kawl, zungzal thinhnemtu nupi pasal ca hawi ṭha bik men a kawl, rian men a kawl, siizung ah dah na um i ngandamnak dah na kawl, silo inn men a kawl, motor motor cawk awk men a kawl, inn cawk awk mu. Kha bantukin siloah fimnak cawn ding in men a kawl, aho dah na kawl, na u men a kawl, na nau men a kawl, na nu men a kawl, na pa men a kawl, hawikom ṭha na kawl, dawtu na kawl, cu vialte cu a cheu cu na mithmuh kuttongh ah an um ko nain zeiruang dah na kawl ti cun na ngeih rih lo caah a si. Tahchunhnak ah thinhnemtu zungzal ca nupi pasal ca na kawlmi kha na kawl ko na na pawng ah ṭhu ko lai cu. Chim duhmi cu sihmanhsehlaw na ngeih rih lo caah khan na kawlmi si. I atu i ka question cu zei si nang zeidah na kawl mu? Zei a kawl liomi dah na si? Kan ram daihnak i kawl liomi ma? Biaknak zalonnak a kawl liomi ma? Zungzal thinhnemtu nupi pasal kawlmi ma? Phaisa ma? Rian ma? Thil tlau ma? U le nau, nu le pa a kawlmi ma? Motor ma? Inn lo ma? Timi kha na hmuhning vun comment law kawl timi nangmah nih naa fiannak zong kha zeitindah naa fian ve timi zong kha comment an rak tuah ve te law kei nih kawl ka timi cu a um le um lo a hlat le a neihnak in nangmah nih na ka ngaih tiah na cohlan khawh rih lomi na pom rih lomi nangmah nih na ṭhingchohmi mu nawlngeihnak tangah na khup khawh rih lomi nangmah nih na uk khawh rih lomi na ngaih khawh rih lomi kha kawl a si tiah ka cohlan. Na kawlmi thil kha na mit zong nih a hmu lo khawh men sihmanhsehlaw na kut zong nih a tongh khawh men nain na ngeih lo caah na kawlmi a si tiah ka zumh i hi kong he pehtlai in comment ah tuah khawh ka si. Thank you for watching.